2 dni niewyspany, kurwa, przez 2 dni nie wyspałem się, kurwa. I się, kurwa, nie wyspałem.